Anya laki din! Speaking of pasarabaw, kaano nga tamanan nga agpawit ni Isadora? Ay, wanan niya. Hindi pa'y napalabas at tawon tinao di nagpawitan na, nana. Un nga raw. Manmanulang nga agpawit ita. Saan akas idinabiit pa ijay abroad? Mamin anaw iti makatawan no pawit. Mamin ano mat iti makatawan na makaramanda tao iti chocolate. At dapay na yun na nga imported asabon kandilata, nana. Un nga raw. Naibusan tay inted na iday. Pawit ko mamanang. Un nga rod, nana. Di yu tineksan. Mano abula na nga awan damag ko may papankan kwa na. Oray siyak nga rod, nana. Saan ko mo nga inchachat? Tano kasta ako mustaak? Istoryaan na mo't amin ang mapaspasamak kan kwa na jabrod. Ay, naku nampay. Kasla ipalpalastog na pa yun no daduman. Ni Isadora man nga OFW ti pagsarsaritaan nyo kinanalani itay. Bakit? Napagsaritaan mila ang tanabayag mo asan ang nagpawpawit. Ipadlaw yung mo't aday tamang namnama iti pasarabo ti kumari yung OFW ti pagalestwan nyo. Bakit? Siyempre pagsayaatan day ta. Di yun to pa'y maramid ako mustain. Talaga asan ata mo mi abisi. Nangagkaw tinagsaritaan nyo kininanalani itay. No daman nangag mo, aguli yung makalatan, tapno awan gulo, Andres, ang nalakit din. Hello, Isadora pa kayo? Kumusta kayong di talakay? Nasayaat kami mo't kantatan. Sika ngay, kaano ti panagawid mo? Malpas ti kontratak inton sumaruno abulan. Saan akon nga agsubli ditoy? No kasta, agfurgod ka nga rudon iti Pilipinas, bakit? Unlakay, makabannog mo't lang tagtrabaho dito abroad. Adamot ten urnong ta, nalpas mo't ten ti balay ta. Una, okay lang no agawid ka. Agbyag tayo latang, oray di ka agabroad. Alakay, ay, nitatangay, adda ka didita, mabalin akasarita. Adda na panan na, bakit? Agteksak tulangan kan kanong sumangpet, tapno makapagsarita kayo mo. Imawag ni Isadora itay awan kayo, tatang. Anya timbaga na ka, Charlay. Malpasan ti kontrata na ito nung sumaron na abulan. Awan kanumot ng ti plano na agsubli ija abroad. Ay kahit nasaya at ano kasta. Makadwata mo't lang ti anak ko. Wan nga rin tatang. Narigat mo't lang no trabaho ti aramiden na ija abroad. No trabaho na akanayon ti pampanunutan na. Makamannog ka nung arod, tatang. Isa husto lang no agawad. Uray saan nga agabrod kat mangan tayo latamad. Ang damot di garden na pagbiyagan tayo. Uwan tatang. Un gayam. Pakipawit mo to maninton bigat ti basit natin nga naapit ka. Nangikargaan niyaw. Adda iti waiting shade. Doasa ko na jay. Isupay amay gatang iti bagas. Malagip mo ka sarsaritaan tayo dinapalabas nga aldaw, Erika. Anya pagsaritaan ta, nana. Adong mo tinagsaritaan ta ngamin dinapalabas nga aldaw. Ti may papankan Isadora. Apay ni Isadora. Nadamag ko nga agawid ka nung dito'y Pilipinas. Agfurgud ka numutag. Sino? Tinakadamagan niyo? Ti karubada. Na, sigurado kayo a reliable source motlaang day tanana. Wen, karubada nga ro day jay. I-confirm ko pa nga umuna kang tatang na. Ang mga numang namnamatay ti pasarabok at fake news mo't gayam ti panagawid na. Sigay, i-update naktua no anya ti ibagan ni tatang na. Wan nana, da kayo ti umuna apang ibagaak no kasanaw.
Ado ka di nga agawid ni Mari Isadora inton umay abulan, tata? Way, agpurgod kanumatan dito yung lugar tayo. Di saan gaya man nga agsubre di abroad? Saanin Apay nasa lunsod mo? Awan mo't kiti, tata. Kaya't kula amaamuan. Nabayag mo't ngamin asaan kami anang kit-kita. Hello, Isadora, anak ko. Kumusta kayon, tatang? Pasensya kayon itala ang anak kaawagak. Ado nga minti pa ka kumikumak dito eh. Okay lang, anak ko. Ay, adaman sa lunsudakan ka. Anya day tatang? Ka-text mo ka rin nagti kumarem nga aging ita. No damari Erika kananalani ti dakdakamatin nyo. Nabayagan asaan tatang? Di da matreplyan ti text ko kadakwada. Nabayag nga mina nga awaninted mo apasarabaw para kadakwada. Anya ti kunayo tatang? Noon niya tinangag mo, isunay jayan anak ko. No ada kwarta di ka unay gumatgatang iti pasarabaw. Idulin mo kitday tapno ada gastusin yaw. Wan tatang, kasta talaga ti plano. Last day to yun asweldok, isong agtipidak matan. Wala, sa nabalay ta, adamot na itid mo kadakwadan, hindi nabiit ka pa iti sa abroad. Maawatan damat siguro, no awan maitid mo ita. Da kayo ngay tatang, at day pagatang yo. Ay, sana na masapol nga adda pasarabong kanya kanakaw. Umanayin kanyak ti presensya. Anya nga itimbagan ni Isadora tatang. Nagsalod-salod no anya ti kayat kaw apasarabaw. Imbagayo kumaa, ta di manan unay aggat-gatang iti kumkumpurme. Uy, imbagakan ko ano ada kwarta na, idulin na langay. Amok ti ugali dagiti ibilbilang na agayim na. Urisak tatang. Nangag ko at ti asawak ti pagsarsaritaan da nanalani kan Erika iti naminsan. Di dak siguro nakita. Isa nakapigpig sa tiniwat da. Uwan nga raw. Adamat mangmangag kao, pag maagol uli makaklaan. Narigat yung sasaw no na duma. Pudno la unay tatang. Ang mga no panunutan ni Isadora apa nang dadaal laang. Awan, aguli magtayo pa'y laang. Dumteng to ti aldaw, amaduktalan natin may papaniti dahi ta abana. Kumusta ti biyahin bakit? Okay lang ang madlakay. Pasensyakan no di ka nasukon iti airport. Amumat. Awan pag-service mi kanitatang. Okay lang ang lakay. Saan a big deal day ta kanya? Maawatan kayo kinitatang. Agyaman ako na bakit? Ang merienda tayo pa Ni, nangalaan nyo iti kamuti, tatang. Ay, siyempre, mulak. Lalaki din. O sige, ramanan tayo man no napukray matlaan. Ay, una, napukray na tabakag. Isumot ikap kapimi ka ni tatang. Kunakon kat, da kayo ti masabat ko dito'y dalan nanalani. Nay, si kamagayam Isadora. Sa dino nga iti papanam. At dalamapan ko gatangan, nana. Kumusta kayon? Ay ka, nasaya at latamot Pagtrab-trab ako nyo nga ita. Iti laundry shop ti kasinsin kaw. Ningay Mari Erika. Ay kat iti pwesto umat ani ipag na. Ay, mayat nga rod ano kasta, nana. At damat gaya man trabaho yo. Isupay Ay katuwa na.
Malang raw, agpatuloy akaw. Sige, Nana. Tagi-istorya tayo to no saan kayo abisi. Awan tinadamag yung maipapankin ni Isadora, Nana. Magsipod na gawid ngam awan pa'y man naawat ta. Naglinabasak pa iti paraangan da, ngam awan matlat ta. Uray siya. Awan sa mo tinamnamaan ta pasarabaw. Wan nga ron, sayang mo. Nasabat ko di tadalan idi napalabas ngal daw. Kat awan mo't ibagbagana. No kasta, talaga nga ron nga awan na, Nana. Ihimot sa mutin. Ngam di bale. Man ano ko man, awan pasarabo ta. Sa bagay, kabailan tamot ti gumatang no kayat ta. Ay wana. Isulaang ayat, ada kabailan na agumatang itikas jay. No kabailan na, kabailan tamat, Nana. Agpakada akong Erika. Amangan no agungot nila kay kaw no marabyana. Mabiit man laang, Nana. Apay kaday. Matuloy ka diti panagpalingki tayo itong Sabadaw. Ay katwan na. Ibagata ka day kini Isadora. Apay lang. Kasano nga tangag paiso, Nana? Ang mga numaamuan na nagkuyog ta, kat adama ibagana. Panunutin na. Ano niya ti kayat na panunutin? Anya kumayta. Sa bagay, awan to pa iti inted na apasarabo ta, idinagawin. Ay, naalalam, Erika. Sa dino ti papanan nyo, Nana Lani? Na, anya lakit din. Nakita nakpailaan mo. Sa dino ti papanan nyo, kunak, Nana Lani? Ay, kwa, Isadora. Adalakad mi kin ni Erika. Makichinda kami ita. Apay adi yung imbaga kanyak ngay, Nana. Ti amumi akit adupay ti abastuyaw. Ay, kwa, mauray da ka di, Nana. Ay, pasensya kan. Ngam agur-uray ngaminan ni Erika ijay paradaan. Ay, kasta ka di, sayang mat. Pasensya ka na. Intun sumarunulangan na sumurot ka. Sige, Nana. Bagaandak to, Anya ti ibaga, Mari Isadora. Adda ka din ni Mare Erika, pare Andres. Ay, dati natindaran da akasar. Duada, kinanalanay. Apay, di da kagayam intugot. Awan mat imbagbagada kanyak, pare. Diyak amo no apay, ngam kas lalik-likli, kandak matan. No maminsan, si kamot ti tapik da do. Anya? Diyak amo, no pudno agayam ti pangibilbilangan da ka. Ngamain, adda dagiti gundaway, asik ati pagsarsaritaan da. No bagbagak ni bakit kaw? Ako nga. No kasta, saan apod no agayam ti pangibilbilangan da kanyak? Isudalaang ti makasungbat iti dayta sa ludsod mo. Nangruna pa ita, adda sakit tinakam da ka. Tawan ka no naawat da, pasarabo idinagawid ka. Anya? Dayta ti pudnaw. Asawak ngagpaiso ni Erika. Ngam jak kanunungan ti kasjay nga ugali na. Diretson kan, Mare Erika. Adda ka di masapul mo? Likliklikan nak ka di. Sipod na gawidak, di nakmat kinasarsarita. Numapan kayo makitsenda, di nakmat bagaan. Adda ka di dakas nga inaramid ko. Kinapod no na, saan kami akomportable no kasta akadwada ka? Pasensya kan? Nasakit ka di tinakam yo, idi awan na itid ko apasarabo yo, idi nagawidak. Ay basta, awan ti oras kung agpalawagkan ka. Panunutom latan no anyat kahit mo panunutan. Bisiak kita, isa pa nga asim man di ka kumamanaktak.
ka tinagipulong iti dayjay nga Isadora niya. Imbagak laang nga niya tipudno bakit. Chismoso ka matlaunay si ka Andres. Una, tamakadlawin jay tao. Marik na alikliklikan niyaw. Alangan may, nga gulbulak pa laang may. Imbagam amin anangag mo maipapankan kwa na? Wow, inimbagak amin. Anya lakit din. Di mo amo matiko na sikreto? No saan nyo akayat jay tao, idiritsuyo lang nga yung kwa na. Tapno amo na may piman ti pagluglugaran na. No ta kayo nga tati adda iti sitwasyon na. Anya nga tamot ti marik na yaw. Anya laki din. Nagsakit unay tirik na tata. Di kagsangit, anak ko. Saan mo kasapulan ti gaya makasjet ti kalad na? Awan la tinaitad ko apa sa rabo da. Kastadan kanya. Oray di saan ka pa yan nagawid. Sikan ti pagsarsaritaan dagiti kumareng. Saan milangay magbagakin ka ta kayat miya si ka mismo ti makaduktal. No kasta. Tilagayam ititad ko apa sa rabo ti kayat da. Amom ti sumbat day ta saludsod mo anak ka. Agam no sakti si ka di kagladingay. Agyaman kakit di iti Diyos ta inikat na ti kakasya klase ti tao iti biyag mo. Saan agayam ti pangibilbilangan dakin ka, iso kasjay da. Kat di mo pabasulan ti bagay, manak ka. Oh, agkape ka bakit? Agyaman naklakay. Kumusta tirik nam? Aging gait na. Jak maklon lakay. At damo lang amin basol ko. Sa anak anang tad iti pasarabod da. Di mo pabasulan ti bagim. Pudno tinaybaga ni tatangkin kay tay. Saan na pudno agayam ti pangibilbilangan dagita at tao kan ka. Kita Idi addait itad mo pasarabo da. Nagsayat da kan ka. Itatawanan maitad mo. Imadayo damutan. Nasakit lata para kanyak lakay. May mayatan ti kasta bakit. At least ammom ti pudno. Ammom ti pagluglugaram. Di ka masayangan kadakwana. Ta sipud pa'y ide. Tilang ipawpawit mo ti kayat da. Sa bagay, adda puntom lakay. May mayatan tag may maysa. Ngam ti maadda anak iti gayem akasta ti galad na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.